Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ։ Այսօր մեծ ուրախութեամբ կը տօնենք Քրիստոսի ծնունդը։ Ամէն տարուայ նման մենք կը յիշենք այս օրը եւ անմիջապէս յետոյ կը մոռնանք, թէ ծնունդ մը եղաւ Քրիստոսի։ Սակայն մեր շարականներուն մէջ գեղեցիկ մէկ նախադասութիւն մը կայ, որ ամէնքս այս օրը կ'երգենք եւ կը փառաբանենք Քրիստոսը այս խօսքերով. «Խորհուրդ մեծ եւ սքանչելի»։ Իսկապէս այս խորհուրդը մեծ է եւ սքանչելի է, որովհետեւ այս պահով, այս վայրկեանին Քրիստոսի ծնունդով մեր փրկութեան առաջին քայլը տեղի ունեցաւ։ Հետեւաբար, այս տօնը ջանանք ապրիլ, ապրիլ այդ կերպով, ինչպէս հովիւները այդ գիշերը, երբ հրեշտակները իջան երկինքէն եւ իրենց տուին բարի լուրը, որ ծնաւ ձեզի Փրկիչը, այսօր նաեւ կրկնենք մենք մեզի համար, թէ Քրիստոս ծնաւ մեզի համար, մեր փրկութեան համար։ Զինքը փառաւորենք եւ սիրենք եւ փոխուինք, փոխենք մեր ընթացքը, վերադառնանք մեր խղճերուն եւ մեր իրականութեան, որուն համար մենք ամէնքս ծնած ենք Քրիստոսը փառաբանելու, եւ չկայ աւելի գեղեցիկ, աւելի ուրախ, աւելի երջանիկ պահ, քան թէ այսօր Քրիստոսի ծնունդով, երբ մենք գիտենք, որ ասիկա տեղի ունեցաւ գերագոյն սիրոյ արտայայտութիւնը Աստուծոյ, մեր փրկութեան համար, մեր հաշտութեան Աստուծոյ Հօր հետ, հետեւաբար փառաւորենք եւ երգենք խորհուրդ մեծը Քրիստոսի հետ։ Քրիստոս ծնաւ եւ յայտնեցաւ ձեզի եւ մեզի մեծ աւետիս։